ntsib tej teeb meem no tag lawm tab sis wb kuj tsis paub thiab ces wb yam li ces hluas thiab ces kuj xav tias tej no ces ntshe dhau kev los xwb no ces kuj ua nim no mas xav tau ces yam lawv mus qhia rau lawv cov laus ces lawv cov laus ces cem tias cov no ces yam li dab twb yuav yuav dab twb muab ntaus ci ua ntej lawm. Kuv thiaj xav xav tias ntshe yus ruam thiab yus tsis paub qhia rau cov laus thiab ces cov laus kuj tsis paub thiab ces cov laus tsis paub ua neeb kho ces tsis paub thiab. Li, ces hais qhov yuav lawm ces nej ho yuav tau ib xyoos ntau, ib xyoos ntau tau tsib lub hlis rau lub hlis no. Hnub kws neb mus pem neb ho npaj, neb ho mus dle yuav tshuaj no. Es ib leeg los npaj yam li tas hais koj npaj lub 18 ntawd los puag thaum 9 hli los lawm. Lub 9 hli los lawm ces ib leeg los npaj ntsoov tias yuav mus ces mus xwb. Ces ib mus txog pem ces nws thiaj li tias ntshaw ntshaw tsam yog tias kuv tuag lawm no ces nws faus kuv ces nws mus tsev nws tsis qhia kwv tij. Kwv tij no ces nws tias kuv nyob pem kuv niam lawm. Ho yog kuv tsis tuag nws tuag lawm no ces kuv faus nws ces kwv tij tuaj nug ces kuv tias nws mus tsev. Yam nws hais mas yam li tuag ua dab los nws nyob lub teb chaws no ces kuv nyob lub teb chaws no. Ho txawm ciaj los wb ob leeg ciaj nyob tib teb chaws no ua li ntawd xwb ne. Ib leeg los hais lus tseg li no mas. Ib hais tias kuv tuag los koj tsis qhia leej twg, koj tuag los kuv tsis qhia leej twg no ces ntshe yus muab hlub nws dhau lawm. Nws hais rau yus ces yus cia looj yam li yus cia li ruam rau nws lo lus ntawd. Ces yus cia tsis nco qab faj tias tsam lwm hnub muaj plaub muaj ntug rau yus los yog muaj teeb meem rau yus, yus tsis nco qab faj tej no li. Lawv cov tub ceev xwm lawv tuaj nug meb pes tsawg zaus lawm? Lawv cov tub ceev xwm mas tsis tuaj nug mas tiam sis tuaj hmo lawv fab hiam los kuv tus txiv nyob pem xwb. Tuaj hmo ntawd xwb kuv mus nyob tau nrad peb hnub. Lawv kuj ua ntaub ntawv lawv kuj ua luag khai rau koj as? Ua ib zaug tiv tag mus nrad ua ob daim sub. Mus nrad ces koj mus los nrog mus nrog Maiv Xeeb, Maiv Xeeb ces kuv mus nyob los lub tsam kuj an kuv Maiv Xeeb no ne. Kuv mus nyob nrad ces kuv ua ib daim, ho zoo nkaus yog lawv ua ob daim sub. Los cag ntawd lawv tias tsis tau soj ntsuam tau kuv tus txiv cov tej nqaij tej txhua qhov kuv tus txiv ntawd lawv tsis tau hais rau kuv no ces lawv tias wb lob ib yam li lawv hais nyias lob nyias ncauj xwb ces tsis muaj kev txhaum no lawv cia li tias kom kuv los tsev no kuv cia los tsev xwb lawv tias hnub twg lawv hu los mam rov qab mus no xwb tsis paub li. Yus tsis paub tias yog ua cas li lawm yus hais nyias lob nyias qhov ncauj xwb ces cov nqaij ces yeej kawg txhua tshauv tab sis tsis paub tias txoj kev txoj cai los yog tsis yog yus tib leeg xwb, txhua leej txhua tus lawm nyob rau thoob plaws rau qab ntuj khwb no los mas yog leej twg nyias txuv nyias txuj sia xwb lawm ces teeb meem los kuj ntsib ntsib luj heev. Ho yog lam hais tias yog muaj tseem ceeb tias yog yus tshu riag los tshu phom los yog tshu qwm coj mus ntaus coj mus tua puab tag tag lawm mas ua qhov no mas koj ntsib teeb meem os. Hais tag nrho me cov me phauj hab cov niam tais mas muaj lawm ces muaj, hais tsis muaj lawm mas yus tsis muaj, cov nyob tsam ces lwm hnub yus twb tias tsis muaj tsis muaj, yus tso tso siab lwm hnub rau ho ntsib tej teeb meem no hab ne mas hais tag nrho peb ua me tub me nyuam ua neej ua tsav los peb paab tsis tau. Qhov twg los kuj yog txheeb txheeb hab tiam sis mas yus tsis xav muab tej teeb meem ko coj tuaj ua cuam tshuam li ko rau me cov kws ib yam kws cov pug ko los yog me cov phauj ko. Niam cov dab laug hab lawv cov niam txiv no lawv tuaj nug mus ntawd mas tes cas xav ua cas twb tsis qhia lawv li. Niam twb tus yug niam twb muaj ntau ntau tab sis twb tsis qhia. Koj ntaus, koj ntaus, ntaus rau koj thiab, yus tshev ntaus thiab. Ntau tag npaum no tsis qha ces tsis paub li pom. Li me pab, meb ua los cov sij hawm npaum twg sij hawm lawv ho fab hiam no? Tau 16 hnub. 16 hnub los? Tias 16 hnub los 17 hnub tsis paub. Es ntawm koj neb ua, neb sib noj tshuaj neb tuag ntawm lub me nyuam tsev los? Mej mus rau tom kuv khaub lawm. Ib noj pem lub nyuam tsev tag ib tsis mus tom ub qhov ib nqes los nyob nram qab teb, lawv muab thaj kua xwm fav lawv luaj lawv tsis ua lawv tso na. Cov kua ntoo loj nkaus yog tus ntoo daj lag nram ko xwb lawm. Cov kua xwm fav me me ntawd xwb. Wb mas ib tias nyob pem mas kuv tias nyob pem no tab sis kuv tus txiv tias nyob pem ces yam li muaj neeg dhau kev mus teb mas txoj kev mas mus nram qab teb mus ne. Ces lawv yuav pom ib, ces ib mus nyob nrad mus tsis nkaum nrad lawv tuaj lawv twb tsis pom no na. Ces ib mus nyob nrad ces, xyov kuv xav tias kuv tuag na, tab sis tsis yog kuv tuag. Lawv tias yog kuv tsaug zog no mas kuv xav kuv tus kheej yog kuv tsaug zog mas nws nti, nws noj tshuaj mas nws yeej huam tshuaj nws nti ne yom. Mas kuv yuav tsum hnov, mas cas kuv tsis hnov li. Kuv yog tus xub huam tshuaj ntej nws na. Nws tus tsis tau huam tshuaj, thaum kuv tseem huam tshuaj kuv qhov muag daj kuv mloog yam li kuv lub plab, yam li lawv hais pib huam doom yam li cov tshuaj pib huam doom tuaj na. Ces pib ntuas ces kuv nug nws tias, koj puas noj? Neb ob leeg noj, ob leeg noj, ib leeg noj peb lub. Ces kuv nug nws tias, koj nug koj lub qhov muag thiab koj nug koj lub cev zoo cas lawm no ces nws tias, kuv tseem tau ua cas. Nws tias, es koj ua cas? Kuv tias, kuv nug nkaus kuv tshee tshee no no thiab zoo li kuv qhov muag tsis pom kev, kuv qhov muag tuab tuab lawm no rau nws ces nws tias yog no no koj ces kuv puag koj kom sov sov no ces nws puag kuv ces yib ntawd ces kuv nug ntsoov kuv tus kheej pheej tshee teev teev tuaj lawm ces kuv cia li looj hlias rau qhov ntawd ces kuv tsim los txog ces kuv tsis pw yam pw nce toj no pem, kuv pw rau nrad os. Pw rau nrad lawm. Kuv tus txiv ces nws pw nce toj no pem mas nws tsis pw tom no lawm, nws tsis pw sab tom kuv pw no, nws pw sab tom no lawm thiab. Ces kuv hu hu nws, kuv ib txwm muab nws hu Eej no ces kuv hu tias Eej Eej no ces tsis hnov nws teb ces kuv xav hlo kuv sib tham tsam nws tuag no ces kuv maub xuas, kuv tsis pom kev ces kuv maub xuas nws. Thaum tsaus ntuj tau ne? Thaum tav su xwb, ib mus noj ib noj tshuaj thaum 8 teev sawv ntxov. Ces kuv maub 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 mus xuas tau nws, kuv tsis pom kev na, kuv lub qhov muag ces yam li lawv yus qaug tshuaj tuaj lawm ces yus lub qhov muag daj thiab tsis pom kev na yom. Ces kuv xuas xuas tau nws txhais tes ces kuv xuas mus tua tom caj dab, kuv xuas nws lub qhov ncauj ces tsis pa ces kuv tias, ub, tuag lawm, yog kuv nyob tsam lawv tias yog kuv muab tua tuag lawm yuav muab kuv coj mus twg, kuv xav li no ces kuv maub nkag mus nrhiav tshua lawm tib qos no, yam li hais mus no mus saib cov qos kws qaug qaug lov lov ces yog kuv tus no nkag xwb. Kuv nyuj nkag kuv muaj peev xwm siv, kuv muab zuag nkag mus thooj lawm daim teb qos, yam li hais kuv twb pom tsob tshuaj, kuv muab tsob tshuaj zuaj mus zuaj los tab sis kuv qhov muag daj tsis pom kev, de tsis tau. Ib koj yuav noj rau kom rov qab tuag no los yog cas no? Ib kuv mas yog noj ntxiv kom tuag mus, tab sis yam li ntshe lub ntuj tsis pub yus noj thiab cas ua li. Ces kuv tsis tuag ces kuv npau taws kuv muab kuv lub tsho tis ntev no hle, hle coj los dua coj mus dai tuag pem lub tsev teb maub mus rau. Tsis teem tauv ne, vawv zoo yam li teem tauv los tsis yog, zoo yuav ruam los kuj tsis yog, yam li lawv qaug tshuaj lawm ces twb tug nco tom ntej tom qab na. Ces paub kuv maub maub xuas xuas mus nto pem lub tsev teb ces, ces tau tsev teb ces mus muab tsho dua coj los dai caj dab ces lub tsho tu. Lub tsho tu ces ho tsis tuag ces ho npau taws ces ho tias dai tuag los tsis tuag, mus nrhiav tshuaj noj los tsis pom kev, nrhiav tsis tau ces ua siab nkag no rov qab mus nram kev hu kuv niam lawv tuaj coj mus cawm xwb. Kuv los pem los mas yam kuv hais twb tsis taug kiv lawm, nkag thiab tseem nrog tau ib nrab xyaw thiab kuv lub tsho dawb tam sim no mas kuv tsis xav hnav. Los av daj nrhuv kuv muab ntxhua tag lawm nkaus tseem los los hav. Thaum twg koj ho li mus npaj koj lub tswv yim tias yog li ces nws tuag lawm ces koj mus muab faus no? Es qhov ntawm koj ib leeg los npaj ua ntej os. Npaj ntej os. Ib leeg los npaj ntej ces niam tuag tseg txiv ces txiv faus niam. Ho txiv tuag tseg niam ces niam faus txiv no. Tab yog tsis tau lub sij hawm faus. Tsis tau. Nws twb mus kawb kiv pem hav luv los tau ib hnub, tom qab hnub tom qab hnub xwb, hnub pe hawm yam no, pe hawm rau tav su no kuv tias, kuv nco nco ces kuv mus saib, kuv niam ho tsis nyob tsev, kuv niam ho mus tias peb pe hawm los txog ncua no mus tag nrho kuv niam tias, kuv niam mus taug zog nrad, ces tshuav kuv tus nus pw tsev ces kuv dag kuv tus nus tias, neb nyob os, kuv dhia dhia no mus tom tej mus khawb ob lub qos no kuv coj txiv noj no ces kuv mus. Kuv mus ces kuv mus quaj quaj tag kuv mus saib ces twb tsis ua cas li, tsuas muaj yuav nteg qe qhov ntawm no. Nws thab qe muag. Ces kuv mus quaj quaj ces kuv pom nws nti ob lub kua muag los ces lawv pheej tias tsis ntseeg, yuav tau mus ntawd hnub peb hnub lawm mas nws yuav tsum lwj thiab tsam lawm no mas kuv mus txog nws tsis lwj tsis tsam thiab. Ces kuv nco nws kuv mus quaj quaj kuv mus puag puag nws tas ces kuv mus khawb khawb tau lub qhov ces kuv mus muab nws tshev los no ces yam li niam tuag lawm ces tso cev lawm ces yus yog neeg noj tshuaj tas thiab ces yus tsis muaj zog na yom. Ces kuv tshev ces ua ua zog tab sis kuv tshev tsis tau mus nram hauv ces kuv thiaj ab tshev tsis tau ces txiav kua mab khi kuv taw hais kiag mus txog nram hauv xwb mas no kuv thiaj txiav txoj kua mab coj khi txhais kuv taw. Kuv muab hais mus rau nram tag, kuv muab faus tag, kuv kuj quaj tag ces kuv nyob nyob ib pliag ces faus tsis faus los yus twb muab faus tag ces mus tsev. Koj khawb lub qhov los yog koj mus pum lawv cov haj kawb koj muab faus rau xwb? Kuv khawb. Koj khawb. Kuv khawb mas yam li nws hais kuv mas kom kuv ib lub tsev. Yam li nws hais rau kuv mas kuv khawb kom zoo zoo, yam li muab txiag ua zoo zoo ua lub tsev rau nws no mas kuv tsis paub ua. Ces kuv tsis tau pom lawv mus faus, yam li hais mus faus neeg los kuv tsis tau nrog lawv mus ces kuv tsis paub ua. Ces kuv tsis paub ua ces kuv tias lam ua tag, yog tias lwm hnub lawv tsis pom kav liam lawv pom lawv fab yam ntxa los mas ua lub zoo zoo rau nws mas. Ne kuv ces muab faus kiag rau ntawd kuv quaj tag ces kuv los ces kuv los mus khawb kiag ob lub niag qos, ces kuv tsis los tsev, kuv los txog tom kev tod ces kuv niam tuaj txog tod. Ces kuv niam los txog tod kuv niam tias koj mus tsis los, kuv mus khawb qos xwb. Kuv twb tsis qhia kuv niam. Es hnub ntawd tus niam tais peb mus kem peb daim teb hlawv tag, tus niam tais na peb mus hlawv tag los tsaus ntuj lawv mam pom lawv mam li tuaj nug kuv, kuv mam qhia rau lawv xwb. Thaum poj ua feem has yam oo hab thaum na hab poj cov peb ua nyuag txoj niag nws tsis kuj tsis poj dab tsi ces muaj kuj tsis si. Le ntawm no tsuas phuam tias dlej luag no es aub tsuas mus no hab ni. Txoj kev ua teb xwb yam li aub mus los los yam li aub mus los los thiab lawv tias puas khawb ntej lawm no mas kuv tsis paub yam li kuv faus tag ntawd mas kuv mus saib saib twb los puv ib tsug 13 hnub ntawd mas tsis khawb tsis ua cas. Kuv tseem mus yam li kuv hais kuv nyiag kev mus saib kuv tsis qhia kuv niam os. Kuv tseem xa mov mus noj, yam kuv hais kuv xa mov mus mas kuv nyiag kev mus xwb mas kuv tsis qhia kuv niam no kuv tseem mus mas tsis khawb tsis ua cas mas yog kuv tseg tau ib hnub tom qab ces cov kwv tij lawv nrad tuaj ces tuaj tag ces peb hais ib hnub thiab hnub ntawd tag ces yuav tsaus ntuj ces rau teem hauv tsev no ces peb mus no nrad peb mus nyob tau nrad peb hnub thiab. Nyob tau nrad peb hnub mas kuv nrad niam pog txiv yawg lawv tsev. Txiv yawg nrad tsev ua. Twb rov mus nrad hab. Kuv nyob tau nrad peb hnub mas kuv lub siab mas tsis muaj siab ua teb, kuv ua teb mas tseem heev tshaj tus neeg mob mob ua teb, tsis muaj zog ua li, kuv lub siab pheej yuam keeg kom rov tuaj nyob pem no xwb. Tab sis mas thaum mas koj twb muab tus faus lawm puas yog? Kuv twb muab faus tag lawm. Koj faus tag koj tsis tau qhia puab li. Tsis qhia li.